السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد على قناة فيزيك ريفيزيون. في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لو champ et les potentiels électrostatiques créés par un disque qui porte une densité de charge uniforme sigma. Donc on suppose que sigma il est supérieur à 0. Donc شفنا في الفيديو اللي فات بان شفنا le champ et le potentiel créé par واحد le fil circulaire portant une densité lambda supérieure à 0. fait le problème donc عندنا le disque donc il est plein, donc il est chargé uniformément par sigma supérieur à 0. Donc la même chose, on va calculer le champ électrostatique créé par le disque dans un point M sur son axe de révolution au Z. La première chose, on va choisir les coordonnées convenables. Donc les coordonnées convenables, donc toujours qu'est-ce qu'on a dit, une rotation autour d'un axe de révolution, on choisit les coordonnées cylindrique. Donc les coordonnées cylindriques les هما ρ θ et z. donc غادي نكتبوا le champ électrique في la base cylindrique. donc dans la base cylindrique le champ E on peut l'écrire sous la forme غتكون عنده واحد la composante ρ, il peut dépendre de ρ θ z suivant ρ plus une composante suivant Eθ, ρθ z Eθ plus une composante suivant Ez. Voilà. Alors la première chose اللي كنديروها دائما هي كنديروا l'analyse de la symétrie باش نعرفوا les variables dont il dépend هذا le champ ونعرفوا la direction ديالو. donc premièrement analyse de la symétrie. toujours l'analyse de la symétrie. mais كنهضروا على l'analyse de la symétrie راه la symétrie de la charge لان toujours la symétrie de la charge هي اللي كتعطينا la symétrie ديال le champ, كتعطينا les variables dont il dépend هذا le champ. كاين un principe اللي كيتسمى je crois le principe de Curie. il dit que lorsque certaines causes produisent certains effets, les éléments de symétrie des causes doivent se retrouver dans les effets produits. يعني ان الا كانت عندنا واحد لي كوز اللي هما في هاد لو كا ديالنا لا كوز هي لا شارج il produit عندها هاد لا شارج بعدا des éléments de symétrie. il produit واحد يعني il produit des effets, certains effets اللي هما les effets عندنا هو le champ électrique et le potentiel. هاد les éléments de symétrie اللي غيكونوا في لا شارج غادي نلقاوهم حتى في لو شون اللي هما يعني لي زيفي ديال هاد لا كوز ديال لا شارج. دونك لا بروميير شوز هي غادي نشوفوا بان الا درنا الا خدينا واحد ليليمون دو سيرفاس هنايا الا درنا واحد لا روتاسيون بتيتا غادي نلقاو ان اليمون سيميتريك لهاد ليليمون. دونك شاك اليمون غتاخدو غتلقى غدير واحد الروتاسيون تيتا غتلقى ان اليمون سيميتريك لهاد ليليمون كي بورت لا ميم charge des deux Q. donc la charge il est invariante par rotation. donc هاد لا سيميتري اللي كاينه في لا شارج غادي تعطينا بان le champ il ne dépend pas de θ. donc on dit que la charge est invariante par rotation. donc le champ E égale à E qui dépend seulement de ρ et de Z. donc هذه هي لا سيميتري اللي عندنا. بالنسبه لا ديريكسيون ديال لو شون غادي نشوفوا لي بلون دو سيميتري و توجور في لي بلون دو سيميتري خصنا نشوفوا ان بلون دو سيميتري qui contient M.
ضروري وكنعرفوا بان un plan de symétrie dans un plan de symétrie il a كان عندي un plan de symétrie le champ électrique appartient à هذا le plan donc il a كان عندي اكثر من plan de symétrie وبما ان le champ électrostatique appartient à les plans de symétrie كاملين donc il appartient à l'intersection ديالهم donc il a لقيت deux plans de symétrie qui contient M le champ غيكون في l'intersection ديالهم donc غادي ناخذ le plan اللي كيتكون من اورو EZ هذا لو بلان هذا il découpe le disque en deux donc c'est un plan de symétrie il contient M غادي ناخذ le plan de symétrie EZ Eθ donc هذا اللي هو perpendiculaire على la page il découpe le disque en deux c'est un plan de symétrie l'intersection ديال هاد جوج les plans c'est OZ donc le champ total ديالنا غادي يكون suivant had l'axe EZ donc suivant EZ alors donc on peut écrire finalement que E égale à un module ديال E qui dépend de ρ et de Z suivant EZ donc هذه هي l'analyse de la symétrie باش كنعرفوا la direction وكنعرفوا les variables donc deuxièmement on va calculer donc on va faire le calcul direct de E donc باش نديرو لو calcul ديال E normalement في le fil infini كنا خدينا un élément D2L درنا حسبنا لو champ qui va créer هاد l'élément ودرنا l'intégrale sur tout le fil دابا خصنا normalement ناخدو un élément de surface ونشوفوا le champ créé par l'élément de surface on déroule l'intégration donc la méthode la plus simple هي انك تختار واحد لانو donc واحد لانو فين تيرمون فين donc هو هذا لانو ديالنا مثلا فوالا بالنسبه لهاد لانو غادي يكون عنده لو غايون ديالو هو غو وغيكون ليبيسور ديالو يعني هاد ليبيسور هو دي دو دونك عنده ان ليبيسور دي دو دونك هاد لانو il va créer واحد لو champ élémentaire دي دو او غناخدو واحد لو بوين باغ اكزومبل في هاد لانو ناخدو في واحد لو بوين il va créer un champ donc هاد لو بوين بعيد بواحد لا ديستونس غنسميوها r donc il va créer واحد لو champ D2E في هاد لو سونس بما اننا خدينا لا densité surfacique supérieure à 0 donc عندنا لو champ sortant راه يقدر يكون لو كا ديال سيغما يعطيونا ان ديسك اللي هو شارجي نيجاتيفمون دونك غيكون او اونطرون دونك غيكون او لهاد جي وغيكون دي دو او كريي بار هاد ليليمون غيكون لهاد جي دونك غيكون في هاد لو سونس دونك توجور كنشوفو لو سونس على حساب لا دونسيتي كي داير لو سيني ديالها دونك يو لو فيكتور يونيتير ديال هاد لو شون دي دو او هي هادي دونك يو هي هادي ملي غنوصلوا لي زيكسبرسيون ديال او وديال لو بوتونسييل غادي نشوفوا لي دو كا الا كانت سيغما سوبيريور ا 0 الا كانت انفيريور ا 0 دونك بالنسبه لو كالكول on sait que le champ électrostatique créé par un élément D2Q un élément D2S donc c'est D2E égale K la constante électrostatique 1 sur 4 pi epsilon 0 fois D2Q sur R au carré, la distance R au carré, je vais dire l'élément, elle a le point 1, suivant U. D2Q égale à sigma D2S, une distribution surfacique.
D de S, هاد D de S اللي حنا دابا حنا بغينا نحسبوا لو champ créé par هاد l'élément de surface. Donc هاد D de S غادي تكون هي la surface ديال هاد لانو. La surface ديال هاد لانو normalement هي l'épaisseur ديالو D de rho fois الطول ديالو. هادي هي la surface. Donc الطول ديالو هو 2 pi rho. Donc égal à 2 pi rho fois l'épaisseur ديالو العرض ديالو D de rho. دونك هذه هي دي دو اس. بالنسبه ل R سي عندنا هاد R غنشوفو في هاد لو تريونغل. لا غادي نشوفو هاد R كاري سي Z au carré plus R au carré. دونك R سي لا راسين ديال ماشي R مي رو. دونك لان R دابا ماشي كونستونت عندنا رو il varie. دونك سي رو كاري plus Z au carré. Voilà. Donc on remplace dans D de E. Donc D de E غادي يولي عندنا هو K. D de Q c'est 2 pi rho D de rho sur R carré. R carré c'est rho carré plus Z de carré suivant U. Sina segment. Voilà. Donc هذا هو D de E. هنايا بغينا لو شون. دونك هاد دي دو او عنده اون كومبوزونت سويفون او تيتا وحده اون كومبوزونت سويفون او زد اون كومبوزونت سويفون اورو. لا كومبوزونت اللي كتبقى عندي هي سويفون او زد لان قلنا بان او الي سويفون او زد. دونك كتبقى عندي هاد لا كومبوزونت. باش غادي نلقى هاد لا كومبوزونت غادي ندير لا بروجيكسيون. عندي واحد لونغل هنايا الفا دي الفا اللي هي هاد الفا. دونك ملي غندير لا بروجيكسيون لو كوسينوس دو الفا سي دي دو او سي دي دو او على دي دو او زد سي دي دو او زد على دي دو او. دونك دي دو او زد égal دي دو او كوسينوس الفا. Cosinus alpha c'est نشوفو cosinus alpha هنا هو هاد la distance z sur r. donc c'est z sur r. donc c'est z sur racine de rho carré plus z au carré. donc d de ez égale d de e دي هو هذا égal à K K segment de pi rho d de rho sur rho carré plus z au carré fois cosinus alpha اللي هي z sur la racine. donc هنا راه عندي ez. donc ez suivant ez sur la racine ديال rho carré plus z au carré suivant ez. هنا كنحسبوا دابا دي دو ez. لي زيتيديون ملي كيوصلوا لهاد ليطاب دونك با ريفليكسيون كيمشي انتيغري سور زد. الوغ كو زد ماشي هو الفاريابل لان عندي on veut finalement calculer le champ électrostatique dans un point M. donc on a choisi M, donc on a fixé Z. donc ما خصنيش نانتيغري على Z. ce qui varie هنايا هو ρ. donc حنا غنديروا لو champ créé par هاد l'élément par هاد l'anneau. ملي غنانتيغريو sur ρ غادي نلقاو لو champ créé par tout le disque. donc le variable هو ρ ماشي Z. donc غادي نخرجوا لي كونستون. donc EZ اللي هو E دابا حنا بغينا E عنده une seule composante EZ égale à K segment pi Z l'intégrale de 0. donc ρ il varie de 0 à R, à grand R. donc égal à l'intégrale de 0 à R
هاد رو كاري بلس زد كاري فوا لا راسين هي رو كاري بلس زد كاري à la puissance 3 demi. عندي هنايا غادي نخلي 2 رو دي 2 رو لان 2 غادي تساعدني باش نقلب على هاد لانتيغرال، دونك غادي نخلي 2. دونك بالنسبه لا كونستانت هي ك سيغما بي زد. دونك فوالا هادشي اللي كاين. الوغ ملي كيكون عندي لانتيغرال بهاد لا فورم كنشوف هنا يعني لا فاريابل او كاري بلس هنايا عندي واحد لا ديريفي دو هاد لا فاريابل، دونك خصني نرد هادشي سو فورم ديال ان ديفيرونسيال اكزاكت. دونك غادي نشوف بان كيسكو جو في ديريفي باش نلقى دورو دي دو. دونك اللي نقدر نديريفي باش نلقى هذيك دورو دي دورو هي rho au carré. Donc c'est la dérivée ديال rho au carré sur rho au carré plus z au carré 3 demi ez. ملي كندير اون ديريفي يمكن لي نزيد اون كونستانت. دونك لا كونستانت اللي غنختار انا غنزيد زد او كاري لان خصني نلقى واحد لانتيغرال سو واحد لا فورم اللي هي لي سامبل ا ريزود. دونك هاد لانتيغرال اللي عندي هو sous forme ديال intégrale de x à la puissance n d de x اللي البريميتيف ديالو هي 1 sur n plus 1 x à la puissance n plus 1. دونك عندي n ديالي هو لان غنرد هادي الفوق باش تولي سو فورم ديال x n d de x. n هي moins 3 demi. donc n plus 1 غادي تكون هي moins 3 demi plus 1. moins 3 demi plus 1 هي moins 1 demi. 1 sur n plus 1 donc 1 sur n plus 1 تكون هي moins 2. donc غادي نعوض هنايا EZ E égale K sigma pi Z. donc ما يبقاش عندي l'intégral غادي ندير la primitive. donc c'est la primitive entre 0 et R ديال 1 sur n plus 1 هي moins 2 rho au carré. donc x à la puissance n plus 1 هي rho au carré plus z au carré à la puissance n plus 1. n plus 1 c'est moins 2, donc rho au carré plus z au carré à la puissance moins 1 demi. donc à de l'intégrale غادي يعطيني k sigma pi z. pour rho est égal à r غادي نلقى moins 2 r au carré plus z au carré à la puissance moins 1 demi. pour rho égale à 0 غتكون عندي z au carré à la puissance moins 1 demi هي normalement هي z هي 1 sur z ولكن بلا valeur absolue. donc moins هنايا في l'intégral moins avec moins c'est plus 1 sur la valeur absolue de z égal. donc نقدر نخرج عندي بعدا 2 عندي 2 هنايا تبقى لي 2. دونك نقدر نخرج هاد 2 نعوض لا كونستانت 1 sur 4 بي إبسيلون 0 ونسامبليفي ب 2 بي غتبقى لي 1 sur 2 إبسيلون 0 fois sigma fois z 1 sur la valeur absolue de z moins هاد r carré plus z carré à la puissance moins 1 demi il y a 1 sur la racine de z carré plus r au carré. donc
هذه هي l'écriture. نقدر ندخل زد هنايا. دونك إلا بغيت ندخل زيد غتكون عندي 1 sur 2 epsilon 0. دونك sigma sur 2 epsilon 0 z sur z غادي تعطيني 1 moins z sur la racine de z carré plus r au carré suivant ez suivant ez suivant ez. Donc هذا هو l'expression ديال le champ électrostatique créé par le disque.